Madalitso Fred Kwaderanji Kazombo yai amene wa tonse tiwadziwa former deputy speaker zaka 5 zose zachakwerazi anali former deputy speaker MP yai Madalitso Kazombo ndithu tikunena pano tisiya tikupasirani bwinobwino ma details onse amene ndithu kuti chachitika njani nanga zakhala bwanji kumano pakatili pano mungodziwa uthenga umene kuti Madalitso Kazombo amene ndithu tisiya mzimu wawo ndithu use mutendere manso kupepesa kwa akubanja kwawo family and friends yai ijo ndidziwa ife ndi panyoero yamika mulungu kuti wani moyo davutika nthana yake ni covid kwa mulungu atisamalira so umu muli ndiye nkhani numu takizo phika pano yemupi uzitsika mpanga za wanthu akumudzi umu muli lulenda umu chita nawo amenero basi maofozi vapyakale taika vinomo vingapo vine vapyaipi basi moti masana wano uli mkoke ali mwana agwiritsa usamalia ma area chairman MP kuti ukhale MP munthu ofuna number 1 ndi area chairman vanthu akuma branch waje very very important masamalira ndeno panyumere basi yalakwa iyi yalakwa iyi so apa basi kungodikira kuti vibwadeko basi pene kuti anyezi ndizi zake basi koza maayi vambiri vapya sina kugonera mpaka zimenezi so bwerani mene chairman kozekanye muliliko akwaulu papya ukandezo kwachavwelema kwachembe mene mchedwa area vigando mphepo mtunhama wimbe area kachokolo kabwerani kukumbonekera uko kachevere kwa njovu uko kwa chinkhwangwa kwa chimpamba chanjoka area kabwerani ngoza area kabwerani liziri chanombo kabwerani misani area kabwerani kayeleka masasa ya nkhwali kabwerani nimene mu tutero usanga kuti ambe kumwamba alikumya mtima taloseka sipano kumaso tisawalo pemphererana kumaso kupanga zikombisi tukuko manga ma bridge koza misewu panga nzozo umanga zipatala kumaso kupanga nkai yatsikana pele ku skulu anyamata phunzire zomwe mbiri